Om Swastiastu, umat sedharma, pamekas pecinta seni patung klasik. Titiang Jero Mangku Prajapati ngayah iriki ring palinggih Pura Prajapati lan Setra, Banjar Penistanan Kaja. Sané mangkin titiang jagi nguningayang kidik indik kawéntenan riki pangarcana Ida Betari sané wénten riki ring pamuunan tengahin setra Banjar Adat Penistanan Kaja. Niki, napi wastané nika, rencana niki nangiang wénten arca sakadi niki, sujatinné nika sampun mawit saking langkungan saking tigang warsa, ampun langkung saking tigang warsa, ampun wénten rencana manah jagi pacang nangiang arca seperti puniki. Dan kémaon sané mangkin, wau mangkin prasida diwujudkan, kénten. Niki ngwangun utawi wéntenan tapakan Ida Betari ring Plang Setra niki, nika metu saking manah bakti, subakti tulus, rauh saking panglingsir sareng sami riki ring Penistanan Kaja taler baktin panjak-panjak Ida Betari sami, gitu. Mled manahné mangda wénten arca niki ring Pelangan Setra wénten. Nika mawinan mungkin nangiang sakadi puniki, boya ja niki tiang, boya ja sangkaning majum-majuman, sangkaning nuut-nuutan, wénten nuut-nuutan timpal braya sané nempo, kénten. Nika wantah sangkaning bakti, kénten. Gitu. Titiang jagi pacang nguningan, indik menjelaskan kidik niki, kidik indik makna dari arca puniki, kénten. Kémaon niki pastika sampun malih jebos rikalaning titiang midartang menjelaskan niki indik arca niki pastika sampun doh saking kepatutan. Santukan tametan titiang niki. Yéning rereh saking yusa, bok sampun kalih warna kalih sampun, wénten putih, wénten selem. Kémaon, napi wastané kémaon pengetahuan titiang tentang keagamaan, tentang pengetahuan titiang nika kari kalintang muda kénten. Nika titiang nénten kasép nglungsur pangampura ring panglingsir-panglingsir sami sané wikan-wikan, pamekas ring Ida nabén-nabén titiang, mangda ledang ngaksamayang, kénten. Nggih, niki titiang napi wastané nguningan kidik niki, indik Ida Betari Bairawi niki, nggih. Bairawi nika sujatiné wénten sia nika, tahné Bairawi nika. Nika nénten ja siki Bairawi nika, ke Bairawi wénten sia, nika siki Kroda Bairawi, Jnana Bairawi, napi wastané nika Maya Bairawi, Ratri Bairawi, Kali Bairawi, lan seterusnya nika. Nah, sané katangiang mangkin riki ring Sanggar Sétra nika wantah Kroda Bairawi. Wantah Kroda Bairawi. Mungkin sira, napi nika Kroda Bairawi nika, kan. Kroda Bairawi nika adalah api kemarahan yang menyucikan. Ida adalah manifestasi dari kemarahan ilahi. Kémaon kemarahan niki boya ja kemarahan sané destruktif, sané metu saking ego, niki dah kemarahan murni, napi wastané nika, cahaya atau yang bangkit karena napi wastané nika, karena ilusi dan kesombongan nika bertahan terlalu lama, kénten. Nika Ida sujatiné maraga ibu, niki dengan rambut terurai liar seperti badai, nika dengan wajah merah membara, penyingakan utawi mata terbuka lebar, terus wénten lidah api yang menjulur keluar nika, yang siap membakar, menjilat dosa-dosa terstruktur dari jiwa manusia nika. Nika yang Kroda Bairawi. Kroda Bairawi nika adalah napi wastané nika, kekuatan atau energi purba, energi purba sané metu yang lahir dari rahim sunya, dari rahim sunya, ketika orang-orang terlalu lama menyembunyikan kebenaran untuk kepentingan dan kenikmatan sesaat, ketika orang-orang terlalu lama bersahabat dengan kebohongan, ya kan, itu Ida Kroda Bairawi muncul sebagai energi peledak untuk kebebasan. Énten nika sekilas tentang Kroda Bairawi, kan. Niki wénten taler napi wastané pernak-pernik sakadi tengkorak, niki wénten kalung tengkorak, wénten napi wastané makta kepala, nika titiang coba napi wastané nguningayang kidik indik napi niki makna dari napak tengkorak atau menginjak tengkorak niki. Tengkorak nika intiné wénten tetiga nggih. Wénten tiga tengkorak niki, nika sané pertama nika tengkorak simbol ketakutan. Wénten. Sané kedua simbol ego, angkuh. Sané ketiga nika simbol dari keinginan. Wénten. Mangkin maknané nika yéning raga kayun melajah spiritual, mendekatkan diri dengan Ida Betari, yang pertama nika raga harus bisa mengalahkan ketakutan dumun nika nggih. Karena ketakutan nika wénten Akéh nika wénten takutné, salah satuné wénten takut kehilangan harta, takut napi wastané, menjadi tua, takut napi nika, takut kehilangan jabatan, nika berusaha mati-matian mempertahankan jabatan, nika taler takut untuk nangkil mriki ring sétra utawi takut kegelapan nika sané menghalangi kénten raga niki melajah ke spiritual nika kénten. Taler sané kedua nika simbol dari ego nika. Yén raga jagi melajah spiritual, jagi mendekatkan diri, raga harus bisa ngalahang ego, mengalahkan ego raga padidi nika, bahkan menghilangkan ego. Karena ego nika ampun wastané, napi, merasa raga paling suci, merasa raga paling geni, hanya raga, ampun raga merasa paling suci, pastika sampun nénten pacang pernah sampai riki ring pemunan, ring sétra, karena nganggap raga suci, sétra nika cemer, nika jeg tan ampun purun ke sétra, kénten nika ego nika, kénten. Sané ketiga nika mengalahkan keinginan, kénten. Mengalahkan keinginan. Keinginan nika kan akéh nika, nah, ingin sugih, ingin ampun ngelahkin, ngelahkin tu. Yén biasané nika, yén nak sampun nangkil-nangkil mriki-mriki, ingin sakti, pang bisa makeber, pang bisa gini kan. Nah, nika sebenarnya hal-hal utama yang harus raga kalahkan, raga kalahkan dumun, bahkan hilangkan, wau raga akan kemungkinan, nika masih kemungkinan bisa kénten ring spiritual atau nangkil ring Betari kénten. Nah, nika mangkin wénten taler menggenggam niki makta kepala. Makta kepala nika maknané puniki. Yéning raga dot nangkilan, nangkil ring Ida Betari, ring kénten, sampunan menggunakan pikiran. Nggih, sampunan menggunakan pikiran saat raga ingin nangkil ring Betari, tapi napi ané anggén? Niki ané anggén gunakan rasa, rasang niki, rasa né anggén, ampunang pikiran anggén. Karena kadang-kadang pikiran nika bisa napi wastané, bisa berbohong gitu. Nika maknané niki makta kepala nika kidik. Terus niki wénten taler kalung, kalung tengkorak sané wénten di depan Ida niki, nika maknané ten tios wantah yéning raga sudah berada di hadapan Ida Betari, kulit nika ten penting malih. Kulit nika ten penting, raga nika sama di hadapan Ida Betari. Nah, karma sané membedakan raga. Tan wénten kulit, oh, tiang sorotan kéné, tiang sorotan kéné, nika ten wénten malih, kénten. Nggih, nika tiang mrasidang nika sekilas nguningan indik patung utawi arca sané katangiang riki ring tengahing sétra, kénten. Nika pastika sampun sakadi atur titiang wau, pastika sampun doh saking, napi wastané, saking kepatutan, nika akéh kirangnyané, nika titiang Malih titiang nunas pangaksama, nunas ampura, mangda ledang aksamayang gitu. Wénten gitu. Niki malih mangkin harapan titiang niki, harapan wéntené itu arca niki ngutangi harapan titiang, kraman titiang niki mangda sané sampun becik niki rumaket, mangda lebih rumaket, mangda sané sampun yakin, mangda lebih yakin malih, kénten harapan ketaler ring generasi muda nika mangda kayun ngajegang budaya tradisi raga kénten. Nika pengharapan tiang sareng krama sami, tur tiang selaku pengayah riki ring Prajapati ring setra nénten surud-surud titiang ngaturang krama suksmaning manah pamekas ring Ida Betari sané iring titiang riki malinggih ring Pura Prajapati, Ida Betari riki ring setra, dumugi ja Ida setata micang titiang, micang panjak sami tuntunan pamargi sané patut kénten. Tiang taler matur suksma ring panglingsir-panglingsir titiang sami riki ring banjar, krama alit-alit sami, pemuda-pemudi niki antuk dukungan sané sampun luar biasa niki, sampun luar biasa niki dukung. Ten mrasidang tiang malih matur indik lega dukungan sareng sami nika. Nggih, wantah menika tiang prasida matur, akéh titiang matur, sinah akéh iwang titiang, matur titiang niki, sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi Om.